Чӑпар лашине кӳлсе ярами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами.